السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأراضين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. Ass-agi, ay aytma, ad nkemmel وصايا الرسول صلى الله عليه وسلم، وهي الوصية الرابعة من وصايا الرسول صلى الله عليه وسلم. Anda i s-inna Nnabi عليه الصلاة والسلام لأبي هريرة رضي الله عنه, ittweṣṣi-t yerna ittweṣṣi l'umma-ines, inna-yas: "وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما". وصية جامعة. Wallahi, ay aytma, ma nɛac bxir, ma nɛac deg lehna, ma nɛac deg sser, ma nɛac deg ṭṭuma'nina, ma nɛac deg ssaɛada, ma yella ur nṭebbeq ara ameslay n Nnabi صلى الله عليه وسلم. وحقيقة, yiwet d lwaṣiyya عظيمة جدا. أي مجتمع وأي أمة yellan tettɛic akken i s-qqaren deg الأخوة, deg المحبة, deg التعاون, التضامن, التكافل, محبة الناس للخير, ad tɛic deg lehna. Wa s-d-ifk Rebbi lxir, wa d-inzel Rebbi fell-asent الرحمات، ولو كانت دولة كافرة. Alukan ad tili d tamurt yellan tekfer s Rebbi, tekfer s Nnbi. Mxawan uyar-asen, ttemḥibbin uyar-asen, mduklen uyar-asen, tteddun s lɛadl uyar-asen, Rebbi ad sen-d-ifk lxir dagi ddunit. Fa yenna-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: "وأحب للناس ما تحب لنفسك", nekni s lmujtamaɛ-nneɣ lislami, "تكن مسلما حقيقة". Lislam, timeslemt i yettḥibbi Rebbi, i yettḥibbi Nnbi. Lɛebd yellan yebɣa ad iddu s lqaɛida-yi, tt-iṭebbeq deg lḥayat-is. Ayen i tettḥibbiḍ i leɛmer-ik, ḥibb-it i yemma-k. Ayen tmennaḍ i leɛmer-ik, menni-t i yemma-k. Ayen tebɣiḍ i leɛmer-ik, bɣi-t i yemma-k. والعكس صحيح. Qis kan akka s lmizan-agi. Lḥaǧa ur t-id-tettḥibbiḍ ara, ɛlem yemma-k ur t-id-tettḥibb ara. Lḥaǧa ur tettmenniḍ ara, ɛlem yemma-k ur tt-id-tmenni ara. Lḥaǧa ur k-tebɣiḍ ara ad k-testuci, ur tebɣiḍ ara ad teɣliḍ fell-ak, ɛlem yemma-k ur tt-ibɣi ara, ur tebɣi ara ad teɣliḍ fell-as. وأكره للناس ما تكرهه لنفسك. Alukan aytma ad nɛic akka s lqaɛida-yi, s ḍḍabit-ayi, ad nɛic bxir ɛla xir. Li'annu akka annect-ayi aytma يقود إلى ماذا؟ Ar wacu i yettawi? Yettawi ad neǧǧ xilla n ṣṣifat i yellan diri-tent. Lɛebd yellan ur ittḥibb ara yemma-s, ur imenni ara lxir i yemma-s, ur ibɣi ara ad iɛic bxir, ur ibɣi ara ad yili deg lehna, ur ifka lehna la i netta, la i lahl-ines, la i dderya-ines. D acu ara d-yawi? Yettawi-d leḥsed, yettawi-d ddɣel, d ayen ur ittḥibb ara lɛebd merra. Yettawi-d leḥsed, yettawi-d ddɣel, yettawi-d lɛadawa, yettawi-d lbaɣḍa. Yettawi-d ayen n diri. Ayen ur tqebbleḍ ara akka annect-ayi, ur tettmenniḍ ara ad d-yili fell-ak, ula d gma-k lmumen kadalik. Ula d gma-k lmumen kadalik. D wayi i d imeslem. I d-iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام: المسلم من سلم المسلمون من لسانه بيده. Tebɣiḍ ad tɛelmeḍ anwa i d imeslem? Ataya d wayi i d imeslem. بعد الأذان إن شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Neqqel nettɛic ay aytma deg yiwen n lmujtamaɛ yessexlaf, ya Laṭif. Wallahi ar yessexlaɛ. Yiwen ur ittmenni lxir i gma-s. Yiwen ur ireḥḥem gma-s. Yiwen ur ibɣi lxir i gma-s. Wayi iḥqed gma-s, wayi iḥsed gma-s. Yessaweḍ, iḥsed-it ɣer ddaraǧa وأع ما أقول. Lɛibad ay aytma, ana nettwaḍurren s leḥsed-ayi n sṭit. Lɛibad helken, lɛibad helken msaken s sṭit-ayi d leḥsed-ayini. Lɛibad ay aytma xesren lkumirs-nsen, ttiǧara-nsen xesren-tt s ssebba n tiṭ-ayi d leḥsed-ayi. Iwacu? Issaweḍ ur ssimen ara lxir. Yeẓra-t, iwala-t yettɛic bxir ɛla xir, ur ibɣi ara. Ala. Ur k-mennaɣ ara lxir. Ssneɣ yiwen lɛebd ay aytma, wallahi tumma billahi tumma tallahi, ar ittwaseḥḥer akken netta d lfamilya-ines. D akumirsu d ameqqran, ttiǧara-ines iḥbes. Wallahi ar iḥbes. Ssebba n tiṭ yettwaseḥḥer. Ɣer ddaraǧa-yi ur d-imen ara lxir i waytma-s. Ayen i tettmenniḍ i waytma-k, ilaq ad t-id-tmenniḍ i kečči. Ur tqebbleḍ ara ad k-issaweḍ yiwen lmal, ad k-iɛdu yiwen, ur tettwalaḍ ara lmuṣiba i yirwan-ik, ula d aytma-k ur bɣan ara kan annect-a. وأحب للناس ما تحب لنفسك، وأكره وأبغض للناس ما تبغض لنفسك. D wayi i d imeslem, yellan ul-is d azedyan. Ul-is d azedyan. Ur ittaḥwaǧ ara ad iẓer aytma-s msaken ttwaɣebnen, neɣ alan deg yir iberdan, neɣ deg yir lḥala, neɣ deg lmuṣiba, bilɛaks, ma yella yufa-t meskin akken ad ittwaqraḥ. D wayi i d imeslem. D wayi anda i d-yenna Nnabi عليه الصلاة والسلام, usan steqsan, nnan-as: يا رسول الله، أي الناس أفضل؟ Menhu i d lemxeyyer n lɛibad? قال: كل مخموم القلب صدوق اللسان. Nnan-as: يا رسول الله، أما صدوق اللسان فنعرفه، فما مخموم القلب؟ Yenna-yas: هو النقي التقي الذي لا غش فيه ولا إثم ولا غل. D wayi i d-yenna Ṛebbi deg awal-is: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Anagar win i d-yusan imlaqa-d Ṛebbi s wul d azedyan, خالي من الشرك ومن العداوة والبغضاء والحل والحسد والعداوة i waytma-s. Nni-as d wayi d lmexmum n lqelb, d winna i yellan ul-is iṣfa, naqi, taqi, ur yesɛi ara kra n lɣel, ur yesɛi ara kra n leḥsed, ur yesɛi ara kra n lɛadawa i waytma-s. Ayen ara terḍuḍ i leɛmer-ik, rḍu-t i waytma-k. في مسند الإمام أحمد من حديث أبي أمامة رضي الله عنه: أتى فتى شاب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ائذن لي بالزنا. Aden-iyi-d, efk-iyi-d lidn fi zzina, faḥica, والعياذ بالله. فهم إليه الصحابة, kkren-d, ɛeyṭen fell-as, kkren-d i wakken ad t-wten. D acu d leɛǧeb-ayi i teṭṭalabeḍ? Yenna-yasen Nnabi عليه الصلاة والسلام: Riḥet, ادن إلي, arwaḥ-d ar ɣur-i, qqim-d ar ɣur-i. فقال له: أتأذن ذلك لأمك؟ Tebɣiḍ akka annect-nni i yemma-k? Yenna-yas: لا. وكذلك الناس لا يحبون ذلك لأمهاتهم. أترضى ذلك لأختك؟ قال: لا. وكذلك الناس لا يرضون ذلك لإخواتهم. أترضى ذلك لعمتك؟ أترضى ذلك لخالتك؟ لا. Ula d lɛibad ur bɣan ara akka keččni i yemmat-nsen, i yessi-s-nsen, i yessetma-s-nsen, i leɛmum-nsen, i lexwal-nsen. Min ara d-ibɣun akka annect-a? قال: لا. قال: وكذلك الناس لا يرضون ذلك. فوضع يده على صدره فدعا له، فقال: اللهم اغفر له ذنبه، اللهم اغفر له ذنبه وأحصن فرجه. فلم يعد ذلك الفتى يرغب بشيء. Akka ula d aytmaten-nneɣ, tɛeddiḍ ad tessefsdeḍ, ad tesswaɣeḍ yessi-s n medden. Ad terḍuḍ akka annect-nni i weltma-k, ad terḍuḍ akka annect-nni i yelli-k. Ur terḍuḍ ara, ula d aytma-k ur rḍun ara akka annect-nni. Ay ḥaǧa, ula d aytma-k ur rḍun ara akka annect-nni. Fa tayi aytma d lqaɛida. قاعدة ونصيحة ووصية عظيمة من نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. A lukan ad tt-nesɛic akka aytma, ddu zi-s. D ameslay, d awal, d lfiɛl, ay ḥaǧa. Tedduḍ ad truḥeḍ ad t-txedmeḍ, sali ṣṣaṭer. Ɛla leḥsab-ik gar-ak d leɛmer-ik. Terḍiḍ ticci? Ddu akka, gar-ak d Ṛebbi, gar-ak d leɛmer-ik. Ad ruḥeɣ ad xedmeɣ lḥaǧa ma yella rḍiɣ-tt i nekki. Ma yella rḍiɣ-tt i nekki, ad tt-rḍuɣ i waytma. D lɛamal ṣṣaliḥ, tɛawneḍ aytma-k, tɛawneḍ igujilen, tɛawneḍ iẓawaliyen, d ameslay lɛali, d ṣṣbaḥ lxir, d ssalamu ɛlikum. Terḍiḍ-tt i leɛmer-ik, rḍu-t i waytma-k. Ma yella truḥeḍ tawḍeḍ ar ddaraǧa annu ayen ara tiniḍ akken, d ayen ara txedmeḍ akken, ur t-id-terḍuḍ ara, ur t-id-tebɣuḍ ara i leɛmer-ik, ḥbes din, sali leframa din, stop din, ɛlem annu akka annect-nni ula d aytma-k ur t-rḍun ara. Wa ad xetmeɣ s lḥadit-ayni. Yiwen wass, Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam في أحد مجالسه, akken i neqqim akkaya, inna-yasen Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: يطلع عليكم الآن. Tura ad d-ikcem yiwen zi-wen, tura ad d-ikcem yiwen zi-sen, tura يطلع عليكم الآن رجل من أهل الجنة. Tura ad d-ikcem yiwen d argaz d imawlan n lǧennet. Ibeccer-it Ṛebbi s lǧennet. فدخل رجل من الأنصار تقطر لحيته ماء من أثر الوضوء. Ikcem-d yiwen urgaz من الأنصار, leḥya-ines akka tettqiṭṭir akka s ssebba n lwuḍu. Azekkuyen, yenna-yasen Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: tura ad d-ikcem yiwen urgaz d imawlan n lǧennet. Ikcem-d argaz-nni, ibedd ad d-ikcem niṭelli. Iɛawed wis 3 ayyam, yenna-yasen: tura ad d-ikcem yiwen urgaz d imawlan n lǧennet. Ikcem-d argaz-nni i d-ikcem wis tlata iberdan. Iqqar-d Ɛebdullah ben Ɛamr ben Lɛaṣ رضي الله عنه: bɣiɣ ad ɛelmeɣ d acu i ixeddem urgaz-ayi, i wakken ad yi-iǧɛel Ṛebbi d ssebba i Ṛebbi ar lǧennet. D acu i yexdem i wakken ibeccer-it Ṛebbi s lǧennet? Iruḥ ɣur-s Ɛebdullah ben Ɛamr ben Lɛaṣ رضي الله عنه, inna-yas: atan mxaṣameɣ waḥi d baba. Ggulleɣ Ṛebbi ur ttekcameɣ ara axxam wis 3 ayyam. Ma yella maɛlic, ad yi-tebṭa ɣur-k, ad ssenseɣ ɣur-k, ila ḥin ad ɛeddint 3 ayyam-ayi. Inna-yas: maɛlic. Iruḥ iɛedda ɣur-s, yen issens ɣur-s. رجل بسيط, izzu ṣṣalat lɛica, iruḥ yen. Yewhem. Inwa-yas d argaz yellan balak ad ittqeyyim llil deg leɛca armi d ṣṣbeḥ. Yufa ur ittɛassa, ur qqar ad d-ikker qiyam llil, ur d-ikker ara. Inna-yak Ɛebdullah ben Ɛamr: إلا أنه ma yella idekwa-d leɛca, ad iqqim deg wusu-ines, ad iḍekker Ṛebbi, ḥaca ma yedden. Inna-yak: azekka-ya ṣṣbeḥ kkreɣ-d, nwiɣ balak ad iseḥḥer, ad iẓum. Balak d lɛebd yellan ittẓummu xilla. Inna-yak: ur walaɣ ara zi ṣṣiyam, lɛebd yellan ur ittẓum ara. Inna-yak nruḥ ar lǧameɛ lwaḥi, ttɛassaɣ balak ad ineffel, kac ma ad irnu nnafila deg ṣṣalat, d lɛebd illan i yettẓalla xilla, inna-yak ufiɣ lɛebd simple, basiṭ jiddan. Ur ittqiyim lleyl, ur ittẓumu xilla, ur ittneffil. Inna-yak 3 ayyam iwi-tt-id akken. حتى كاد أن يستصغره. سبحان الله. Ami d ayen iwweḍ, ibɣa ad t-iḥqer. Walakin imekta-d Nnbi, ibeccer-it s lǧennet. Ibɣa ad iḥqer lɛamal-ines. Inna-yak mi ɛeddan 3 ayyam, nniɣ-as: يا هذا. Inna-as: والله ma mxaṣameɣ waḥi d baba. Inna-as: ur sɛiɣ ula d waḥed yara d baba. Bɣiɣ kan ad ssenseɣ ɣur-k, ad ɛelmeɣ i wacu Nnbi ibeccer-ik s lǧennet. 3 ayyam, netta ur ɛlim ara argaz-nni. 3 ayyam uqbel ad tkecmeḍ ar zdaxel lǧameɛ, inna-yak atan ad d-ikcem yiwen wergaz d imawlan n lǧennet, tessekcameḍ-t ci tlata iberdan. Bɣiɣ ad ɛelmeɣ d acu txedmeḍ. Inna-yas: ما أعمل إلا ما رأيت. Ur xeddmeɣ anagar ayen i twalaḍ. لا قيام ليل، لا صدقة، لا صيام، ولا صلاة. D acu i ixeddem akken? Yiwet lḥaǧa. غير أني, kul mara ad ruḥeɣ ad ɛebdeɣ ad ineɣ, ur sɛiɣ ula d azuḥ n wul-iw f wayetma. لا غل ولا حسد. سبحان الله. قال له عبد الله بن عمرو بن العاص: فوالله هذه التي زادتك رفعة، وهذه التي لا نستطيعها. Inna-yas: ar wallahi, ar d tayi ur nezmir ara. Ar d tayi ur nezmir ara. Aziɣen d akka annect-a. Leɛmal ayetma i yessekcamen ar lǧennet, mačči d timeqqranin, mačči tettḥuǧǧuḍ xilla, tettzummuḍ xilla, tettqeyyimeḍ xilla. Wenwi-d deg dders iɛeddan, deg dders iɛeddan fi lǧar, lwaṣiyya n Nnbi عليه الصلاة والسلام, annu yiwen ur yettili ara d lmumen ḥaca ma d ayen ihenna lǧar-is. Tameṭṭut-nni i yellan tettẓummu, tettṣeddiq, tettẓalla, illa annu tettadu taǧaret-is, inna-yas Rebbi: tayi من أهل النار. Ɛebd basiṭ jiddan, illa annu ur yesɛi ara deg wul-is ddɣel i wayetma-s. Inna-yas: mi ara ad ruḥeɣ ad ineɣ, gganeɣ mertaḥ lbal. Gganeɣ ul-iw ittwahenna. Ur sɛiɣ ara kra gar-aw d wayetmaten, d ayetma. A lukan nettɛic ayetma akka, wellah nɛac deg sser. Lejdud-nneɣ ayetma, lejdud-nneɣ ur qqaren ara. Ur qqaren ara, la thanawiya, wala lǧamiɛa, wala lmajister, wala dduktura. Akken i s-qqaren ddin lɛaǧaiz, ddin n temɣarin. Ur qqaren ara, ur ssinen ara. Walakin fehmen, walakin ɛeqlen, mxawan uyar-asen, mduklen uyar-asen, mḥibban uyar-asen, ɛacen deg sser, ɛacen deg lehna. 100 sna mazal deg ṣṣeḥḥa-ines. 100 sna, wallahi, ar mazal-it deg ṣṣeḥḥa-ines. Tɛelmem ayetma d acu i yesseḍɛafen lɛebd? Mačči d lmakla. Mačči d lmakla, iḍɛef i wacu? Ur yečči ara. Aruḥ ad teččeḍ. Aruḥ ad teččeḍ les vitamines, ruḥ ad teččeḍ. Mačči d lmakla i yessujayen. U mačči d lmakla i yesseḍɛafen. Tɛelmeḍ d acu i yesseḍɛafen? Leḥsed. Leḥsed i yesseḍɛafen. Tɛelmem d acu i yettnuɣun ilawen? I yettnuɣun ilawen d leḥsed. Lɛebd yettɛicen deg leḥsed, deg ddɣel, ihlek ul-is. عياذا بالله. Idan ayetma, tayi d lwaṣiyya n Nnbi Muḥemmed عليه الصلاة والسلام i lumma-ines. Ayaw d ayetma ad nessizdeg ulawen-nneɣ. Ayaw ad nneqqit ulawen-nneɣ. Ad nmennit lxir uyar-aneɣ. Ur nmennit ara ccer lemmal. سبحان الله. قال عليه الصلاة والسلام: بحسب امرئ لمسلم أن يحقر أخاه، أو يحسد أخاه، أو يخذل أخاه. D acu ara k-yessawḍen ad tḥeqreḍ yemma-k? U balak ad yili lmanzila-is ɣur Rebbi axir-ik. إذا نسأل الله عز وجل أن يطهر قلوبنا من الغل والحسد، وأن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. اللقاء. أكتفي بهذا القدر، أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.